Эфиргэ Майа Долгуна радио. Библиотекарь кыргыттар кэлэн баран сүрэҥҥи кинигэни хасыһан аҕаччыны үөрдэҕи саскы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтүн саскы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтүн Артыыс бэрдин курдук кутура хоһон да буллун, ыллан туойан эһиги долгутаҕыт киһини, саскы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни, нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтүн, саскы күннүү сыластык тарҕатаҕыт кэрэни, нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтүн. Үтүө күнүнэн күндү Майа долгунун радионы истээччилэр. Бүгүн киэн туттар биир дойдулаахтарбыт биэриигэ Федор Кузьмич Попов олоҕун уонна кини киниэхэ ананан тахсыбыт айымньылары сырдатыахпытын баҕарабыт. Студияҕа Аграфена Зыкова, Екатерина Попова. Ийэ дойду, норуот көҥүлүн иһин уонна дьолун туһугар олохторун толук уурбут хорсун уолаттарын туһунан ытык өйдөбүнньүк, мэлдьитин тыыннаах уонна үтүмэн үйэлэргэ холобур буолар. Федор Кузьмич Попов Мэҥэ улууһугар иккис Баатыр нэһилиэгэр 1921 сыллаахха түптэлэс тымныы түһэн турдаҕынан ахсынньы ыйга алтыс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Кузьма Самсонович сааһын тухары сүөһү иитиитинэн, сир оҥоруутунан, булдунан дьарыктаммыта. Дьонугар-сэргэтигэр хоһуун үлэһит, бастыҥ булчут быһыытынан биллэр эбит. Ийэтэ Прасковья Константиновна Чурапчы улууһуттан төрүттээх. Сүөдэр убайдарын Назары, Егору, Петры кытта кыра эрдэҕиттэн үлэлииргэ үөрэммитэ. Оччотооҕу саха ыала сүөһүлэрин аһатар, дьиэлэрин сылытар туһугар күннэтэ аайы сарсыардаттан эрдэттэн киэһэ хараҥа буолуор диэри түбүк бөҕөнү көрсөн тураннар сыл тахсаллара. Уол кыра эрдэҕиттэн дьиэ бытархай үлэтигэр кыттан, балтын Дуняны көрөн-истэн дьонугар көмөлөһөрө. Кууһума кыра уолун булка, балыкка илдьэ сылдьара уонна сайын от бурдук үлэтигэр оҕус сиэттэрэр, от мустарар эбит. Поповтар 1930 сыллаахха колхуоска киирбиттэрэ. Тоҕус сааһыттан ыла Сүөдэр сааскы ыһыыттаан, күһүн бурдук астааһыныгар тиийэ, аны колхуос үлэтигэр улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлэһэрэ. 1935 сыллаахха Федор Баатара начальнай оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Кини учууталларга билэ-көрө сатыыр дьоҕурунан, онтон оҕолорго эйэҕэс доҕор быһыытынан сөбүлэтэрэ. Остуоруйаны, кэпсээни истэрин, үлэлиирин, бултуурун сөбүлүүрэ. Кини ордук саха тылын уонна литературатын, физкультура уруоктарын ордороро. Уус-уран литератураны таптаан ааҕар эбит. Нууччалыы, сахалыы хоһооннору түргэнник үөрэтэрин, доҕотторо үгүс хоһоону умнубакка өйүттэн ааҕарын бэккиһииллэрэ. Кини оскуолаҕа сыҥаһалаах алаастан сатыы сылдьан үөрэммит. Сарсыарда аайы уонна күнүс уруок кэнниттэн сэттэлии биэрэстэлээх сири тиэтэйэ саарайа хаамыы аны санаатахха улахан сыралаах суол эбит. Ол иһин Сүөдэр үлэҕэ-булка буһан-хатан, сүрдээх сүрэхтээх, бэйэтин кыанар, тулуурдаах, булгуруйбат модун санаалаах уол буола улааппыта. 1936 сыллаахха алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан, бастаан бэйэтэ, онтон аҕата ыалдьан үөрэҕиттэн тохтуур. Онтон ыла Сүөдэр колхоз, нэһилиэк олоҕор активнайдык кыттар. Бастаан түмсүү, онтон Октябрь колхозка араас үлэни толоро-толоро киэһэтин улахан дьону үөрэтэр оскуолаҕа учууталлаабыта. 1904 сылга сыл кураан сыллар саҕаланан эрдэхтэринэн Сүөдэри колхоз биригэдьииринэн аныыллар. 19 саастаах уол аймах билэ дьоннорун, алаастарынан быдан олорор атын колхозтаахтары салайааччы буола түһэр. Ол дьон эдэр биригэдьиир оттомноох, лоп курдук дьаһалларын ылынаннар, уопсай үлэҕэ-хамнаска көхтөөхтүк туруналлар. Эдэр биригэдьиир күргүөмнээх үлэлэргэ кинилэри кытта тэҥҥэ сылдьарын олус сөбүлүүллэр, биһирииллэр. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии саҕаланыытыгар Сүөдэр 20 саастааҕа. 1941 сыллаахха сэрии ыар тыына Октябрь колхозка эмиэ биллибитэ. Бу олоҕу хопхуос олоҕун атыйахтаах уу курдук аймаабыта. Ол сайын үлэни кыайар үгүс эр дьоннор фроҥҥа аттаммыттара. Онуоха эбии алдьархайдаах уот кураан сатыылаабыта. Сүөдэр күнүстэри-түүннэри үлэ үөһүгэр түспүтэ. Бу сайын, хомойуох иһин, аҕата өлөр. 1942 сыллаахха бэс ыйын бүтүүтүгэр Сүөдэргэ бэбиэскэ тиийэн кэлбитэ. Иннэ гынан Сүөдэр үлэтин-хамнаһын, колхуоһун үлэтин убайыгар Бүөтүргэ туттаран сэриигэ аттаммыта. Сүөдэр ити сайын Пермь куорат аттыгар байыаннай үөрэххэ сылдьыбыта. Кинилэри хайыһардьыт автоматчик буоларга бэлэмниир ыар занятиелар саҕаламмыттара. Кини олус кыраҕы харахтааҕа, ыарахан түгэннэргэ тулуурдаах, олус мындыр, хатабыллаах аллаат буола үөрэммитэ. 1943 сыллаах сыл иккис аҥарыгар кинилэр чаастара сэриилэһэр фроҥҥа атаарыллар. Онно 81 стрелковай дивизия 467 полкатын үһүс стрелковай ротатыгар автоматчигынан сылдьар. Алтынньы аҕатыгар Сүөдэр ротата Днепры туоруурга бойобуой сорудах ылар. Сүөдэр Днепр өрүһү харбаан туораан соҕотох бэйэтэ өстөөх 70-тан тахса офицерын уонна саллаатын өлөрөн дивизия туоруурун хааччыйбыта. Ити кэннэ Федор хас да суукка хорсуннук сэриилэспитэ. 467 стрелковай полката Глушес дэриэбинэ туһаайыытынан кимэн киирбитэ уонна ити нэһилиэнньэлээх пууну босхолообута. Хас да самнарыылаах кимэн киириилэр кэлэллэриттэн өстөөх Днепр уҥуор быраҕыллыбыта. Итинник биир кырыктаах хардары атааканы төттөрү охсуу кэмигэр 1943 сыллаахха алтынньы 15 күнүгэр Федор ыараханнык бааһырбыта уонна алтынньы 13 күнүгэр медсамбаакка сырдык тыына быстыбыта. Днепр өрүһү туорааһыҥҥа командование бойобуой сорудахтарын туйгуннук толоруу уонна онуоха көрдөрбүт хорсун уонна геройдуу быһыытын иһин Федор Кузьмич Поповка Кыһыл көмүс сулус мэдээли уонна Ленин орденын туттаран туран Сэбиэскэй Союз Геройун үрдүк аата СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун ыйааҕынан 1944 сыллаахха тохсунньу 15 күнүгэр өлбүтүн кэннэ иҥэриллибитэ. Килбиэннээх буойун уҥуоҕа Белоруссия Гомельскай уобалаһын Глушец дэриэбинэҕэ бырааттыы ииҥҥэ көмүллүбүтэ. Кэлин буойуттар кырамталарын ити уобалас Деражичи сэлиэнньэтигэр көһөрөн илдьэн көмпүттэрэ. Федор Кузьмич Попов кылгас олоҕо Ийэ дойдуга, төрөөбүт норуотугар дириҥ тапталлаах уонна бэриниилээх буолуу чаҕылхай холобура. Саха ньургун уола Сүөдэр сахатын норуотун сүрэҕэр мэлдьи тыыннаах, аата-суола күннэтэ ааттанар. Биир дойдулаахпыт суруйааччы ох курдук оҥостон романтан быһа тардыы. Уотар батальоҥҥа ыалдьан баран эмтэнэн үтүөрбүттэр, фроҥҥа бааһырбыттара оспут, илиилэрэ-атахтара бүтүн саллааттар түмүллүбүттэр этэ. Манна сынньанан, күүс-уох мунньунан баран фроҥҥа барыахтаахтар үһү. Ол эрээри саллааты хаһан туох даҕаны дьарыга суох сынньата сытыарбыттара кэлиэй, Күн тура-тура тимир суол станциятыгар вагонтан араас таһаҕаһы сүөкээһиҥҥэ, эбэтэр ыскалаакка сүгүүгэ-көтөҕүүгэ үлэлэтэллэрэ, үгүспүт куорат кытыытыгар араас ыскалааттары харабыллааһыҥҥа туруораллара. Манна сааскы күн-дьылы тиийэн уонна биир дьаа хаайтаран сытар курдук буолуо дуо, күн ахсын куорат устунан кэлэн-баран аралдьыйан аралдьыйаннар, хонуктар суһаллык солбуйсан ааһан испиттэрэ. Сүөдэр үксүгэр харабылга турара, оттон доҕоро Санджеев саллааттар остолобуойдарыгар үлэлиирэ. Сүөдэр ити батальоҥҥа сылдьан ыам ыйын бүтүүтүн диэки Аполлонтан эмиэ сурук туппута, кулун тутар 20 күнүгэр суруйбута кэлбит. Сүһү ас кыстыга этэҥҥэ диэбит, быйыл саас куйуурдаан дуоннааҕы ылбатахтар үһү. Дьон-сэргэ олорууту барыта үчүгэй диэн быраас суруйбут даҕаны, сороҕун киһи ылыммат, итэҕэйбэт курдук эбит диэн Сүөдэр өйдөөбүтэ. Оннооҕор былырыын кыһын сэрии бастакы сылыгар сааскынан аччыктааһын быстары тахсыбыт эбээт. Ол быйыл кыһын олохторо хайдах туохтан тупса охсуох охсо хаалыаҕай? Аполлон суругар элбэҕи ситэ кэпсээбэт, кистиир быһыылааҕа. Сүөдэр бу сырыыга суругар быраатыттан «Өргөннөөххө сырыттаххына Варяны түбэһэн көрсөҕүн дуо? Хайдах сылдьарый?» диэн сураспыта. Сүөдэр өрөбүллэргэ били бэйэтэ сыппыт госпиталыгар баран Микиитэ Никитинниин көрсөн кэлэрэ, бэс, бэс ыйын саҥатыгар киһитэ доруобуйатынан сайыллан дойдулуур буолбутун истибитэ. Ол иһин кининэн дьонугар сурук, кыра харчы уонна байыаннай билиэтигэр түспүт биир быыкаайык хаартыскатын ыыппыта. Чэ, Микиитэ, мин даҕаны сотору дойдубар тиийиэҕим. Ол тиийдэхпинэ наахаранан, баатыранан хардарыта күүлэйдэһиэхпит диэн Сүөдэр үөрэ көтөппүтэ эрээри, сырдык хараҕар дойдулуур доҕорун сайыһа санааһынын биитэр бэрт сотору фроҥҥа барарын иннигэр туох дьылга дьылҕа күүтэн турарын билбэтиттэн мунчаары күлүгэ дуу өтө көстө сылдьара. Ити сурукпун, харчыбын Майаҕа оройкуомҥа үлэлиир баатыр киһитэ Көстөкүүн Уоһукабы Сахаарапка илдьэн туттараар, кини ийэбэр тиксэриэҕэ. Бэс ыйын бараныыта биир күн Сүөдэрдээҕи уонча сыллааҕы саллааты таһаҕас таһар массыынанан куораттан ыраах тыаҕа мас тиэйтэрэ ыыппыттара. Эрдэ кэрдиллибит 4 метр кэриҥэ уһуннаах бэс бэрэбинэни массыыналарга тиэйэн биэрэллэрэ. Массыына аҕыйах уонна илдьэн сүөкүүр сирдэрэ ыраах буолан айанныырга уһуннук сылдьарга сылдьаллара онон үлэлэрэ холку этэ. Сайыҥҥылыы куйаас күн сатыылаан, от-мас мүөттээх сыта дыргыйан, айылҕа барахсан тупсан, силигилээн аҕай турара. Күнүскү сынньалаҥнарыгар сүүрүктээх уулаах кумахтаах үрэххэ киирэннэр, дуоһуйахтара ирдир сөтүөлээбиттэрэ, кыра оҕолор курдук ып-ыраас уунан хардарыта сыһан күдээриҥнэппиттэрэ, күөх оттоох хонууга күөлэһийбэхтээн ылбыттара, уонча саллааттан фроҥҥа сылдьан бааһырбыт биир эдэр нуучча уола баара. Сөтүөлүүллэригэр ол уолга буулдьа түөһүн тылынан түһэн баран, көхсүнэн санны хаптаҕайын аннынан дьөлө көтөн тахсыбыт суолун туох эрэ курдук үмүөрүһэ-үмүөрүһэ көрбүттэрэ уонна хайдах бааһырбытын туһунан уол бэйэтин кэпсээнин сэргээн истибиттэрэ. Сүөдэр ону тыаҕа сылдьан, онон-манан үүммүт тиит маһа хайдах эрэ уруургу, ураты күндүтүк көрбүтэ, мутукча сыта дьикти минньигэстик дыргыйан, сүрэҕин-быарын көрбүтүнэн сайан киирэрэ. Ол аайы кыраман ыраах баар атыыр тириитэ сайылыгын, тиэрэ үрэҕин тардыытын хартыына оҥорон барыта хараҕар көрөр курдуга. Төрөөбүт төрүт буоргуттан иитиллибит, ийэ сиргиттэн тэйиллэн, быдан ыраах быстан сырыттаххына, дойдуҥ барахсан ахтылҕана ааспакка-арахпакка аалар, уоскуппакка уостубакка уйадытай, долгутар буолар эбит. Төрөөбүт дойдуҥ төрүт өтөҕүҥ, биир үтүө күн уол оҕо ат кулун буолаары кыстык угун саҕа саах балаҕа сыбахтаах самнархай балаҕанын чиҥ буоругар хардаҥ окко тэҥ иэҥҥинэн таралыйа түстэҕиҥ. Өбүгэлэриҥ өтөхтөрүн тойон өһүөтүн баһыгар эн уу ньиирэй оҕо түспүт кииниҥ тымтыкка кыбытыллан кистии анньыллыбыт ээ. Эн куккун-сүргүн төрөөбүт алаһа дьиэҥ араҥаччылаатын, балаҕанын чүөччэҕэр саха тэлгэһэтин кытта инники олоҕуҥ быстыспатыҥ, бэйэҥ сиргиттэн-уоккуттан симнэнэн сүр кириэстээх, отох төҥүргэстээх диэннэр ыал аал уоттарыгар алгыс тылын этэн, арыылаах саламаатынан айах тутан арчылаатахтара. Бу манна төрүт биһиккин ыйаабыт дьиэҕэр-уоккар уоттаах тапталыҥ салайбатыҥ диэннэр алҕаатахтара. Ким итиллибит ийэ сирин итии уоттаах тыыныттан тэйбэтэх, кутун-сүрүн ситимин сиһилии быспатах, ол бөҕө тирэхтээх, киэҥ көҕүстээх, чэгиэн чэбдик эттээх-сииннээх, буулаҕа күүстээх буолан, айбыт үрүү айыы аанньала күөлү көтөн араҥаччылаатаҕына, хаһан да, ханна да өлөн охтон биэриэ суоҕа, киһи-сүөһү төрдө буолуоҕа диэтэхтэрэ. Сүөдэр тэйиччи кэҕэ чөргүөр саҥатын иһиллии, өйө-санаата кута-сүрэ бүтүннүүтэ мантан кыйыраах бэйэтин сиригэр-уотугар курдаттыы тартаран, тулатыгар баара барытын умнан турах турбахтаабыта. Аттыгар күөх киэстэнэн күөрэйбит, күөгэйбит тиит тыала оргууй суугунуура, куугунуура. Бэс ыйын 20 күнүгэр аны үөрэтэр-бэлэмниир чааска бараллара биллибитэ. Үгүстэр фроҥҥа быһа барар быһыылаахтара. Ити күн икки күн өрөөбүттэрэ, онно Сүөдэр кылгас-кылгастык да буоллар быраатыгар Аполлоҥҥа уонна Варяҕа эмиэ суруйбута. Доруобуйам урукку чөлүгэр түстэ. Ханна тиийбиппин биллэрэн иһиэм диэн быраатыгар суругун түмүктээбитэ. Онтон Варяҕа «Сурукта ыыта олороор, баҕар кэннибиттэн даҕаны суругу батыһыннарыахтара, бэйэм үчүгэй буоллум, чэ көрсүөххэ диэри быраһаай» диэн суруйбута. Уотар батальонтан Сүөдэрдээҕи сүүсчэкэ киһини строй бэрээдэгинэн тимир суол станциятыгар илдьибиттэрэ. Аттаныахтарын иннинэ барыларыгар саҥа таҥас кэтэрдибиттэрэ, поездка олорон айаннаан нөҥүө күнүгэр Свердловскай уобалас Камышлов куорат аттынааҕы байыаннай лааҕырга тиийбиттэрэ. Сүөдэр доҕоро Николай Санжеевтыын биир взводка түбэспиттэрэ, отделениелара эрэ туспа этэ. Ол хайа-хайаларыгар улахан үөрүүлээх суол этэ. Дьэ манна байыаннай үөрэх дьиҥнээҕэ уонна туһалааҕа саҕаламмыта, үксүгэр автоматынан, карабинынан, пулеметунан кытта атарга үөрэппиттэрэ, элбэхтик граната араастарын, ис тутулларын билиһиннэрбиттэрэ, гранатанан окуопаттан сыалга бырахтараллара, эмиэ үгүстүк сүүрдэллэрэ, араас мэһэйдээх сиринэн ыыталлара. Хата манна хаталлар үчүгэй этэ. Сүөдэр ааспыт күһүҥҥүтүнээр барытын чэпчэкитик тулуйбута, быдан. сэниэлэммит күүһүрбүт этэ. Автоматынан, карабинынан сыалы ытарга үгүс саллааттартан ордугун көрдөрөн, взводун командира өрүү холобур туттара. Манна сырыттахтарына Курскай, Орел куораттар тастарыгар буолбут улахан кыргыһыы сонуннарын тута иһитиннэрэн иһэллэрэ. Чаастарыгар байыаннай хаһыаттары сотору-сотору аҕалаллара, киһитин киинэ көрдөрөллөрө, Сүөдэргэ даҕаны, Санжиевка даҕаны биир ый устатыгар биир даҕаны сурук кэлбэтэҕэ куһаҕан этэ. Сыралхан куйаастаах ардыгар дохсун ардахтаах от ыйа биллибэккэ ааспыта. Үөрэтии бүтэн автоматчик стрелок диэн аатыланнар биир, биир күн рота бүтүннүүтэ байыаннай андаҕар эппитэ. Аны фроҥҥа барыахтаахтарын ким даҕаны саарбаҕалаабат буолбута. Саллааттар «Аны баҕар сурук суруйар түгэн түбэһиэ суоҕа эбээт» диэн дэһэ-дэһэлэр бары кэриэтэ дойдуларыгар сурук сурунан тахсыбыттара. Онуоха анаан өссө араас кумааҕы, харандаас түҥэппиттэрэ. Сүөдэр эмиэ Аполлоҥҥа аадырыстаан суруйбута. Автоматнай ротаҕа биир ый үс хонук үөрэнним. Дьэ билигин фроҥҥа барар буоллубут. Барыта саҥа таҥаһа таҥыннардылар. Бу 15 чыһыла дикки чыһыла иһинэн барар буоллубут быһыылаах. Онон дьэ тиийиэх буолбут сири көрөн, онтон ортоххо дойдум сирин көрөр санаалаахпын. Эргиэн тиийиэххэ диэри быраһаайдарыҥ, үчүгэйдик олоруҥ. Федор атырдьах айанаҕас күнэ 1904 сыл. Бу сиргэ аварияҕа суруйбатаҕа, тоҕо эрэ санаата буолбатаҕа. Хаһан баралларын кэтэһэннэр үксүгэр иллэҥ буолан хаалбыттара бойобуой бэлэмнэнии чааһыгар Сүөдэр ППШ автоматын элбэхтик өһүлэн ыһа-ыһа хат-хат хомуйан иитэн дьаныһан туран дьарыктаммыта. Кэнникинэн илиитэ бэйэтэ барар, барар билэр курдуга, антах кыргыһыы хонуутугар тиийдэххинэ Үрүҥ тыыҥҥын көмүскэнэриҥ саҥ саадаҕыҥ, автоматыҥ эрэ буоллаҕа эбээт. Сүөдэр ол күннэргэ өрүү дойдутун, дьонун-сэргэтин ахтара хайдаҕар олус күүһүрэн кэлбитэ, эмиэ хараҕар бу баар курдук көрөрө былырыын сааскы диэри бултаабыт-алтаабыт улахан сыһыытын бэртиэмэлээх хонуутун, сукунас хомустаах күөлүн, кыра сааһыттан ыла оттообут-мастаабыт тыттаҕатта алааһын, былыр-былыргаттан баатара киһитин сүөһүтүн ииппит-аһаппыт тиэрэ үрэҕин, киэҥ киэлитин кэрискэ мыраанын көҕөрө тунаарар урсунун. Бу баар курдук көрөрө оҕочоос саһыгар долгуйа дьулайа аан бастаан боругун атыылаабыт Сыымаҕын оскуолатын, кэлин эмиэ да олорор дьиэтэ үлэлиир хонтуората буолбут Өргүйдэҕин кулуубун, дьиэлэрин, уоттарын, маҥхааһайын, хотонун. Ордук элбэхтик кута-сүрэ курдатыы тартарара туоххаһыйахтара кыараҕас тэлгэһэлээх, кыбычыын ыырдаах сыҥаһалааҕын өтөҕүн, налыы сыһыылаах үрүйэ тардыылаах кыра ордаҕыттан күөх ньасын оттоох кырдалыгар күөлэһийэ оонньообут атыыр тириитэ сайылыгын, борбуйун көтөҕөҕүттэн аҕатын батыһан сохсо, туһах көрүүтүгэр хаампыт эргин хара тыалара, үрүйэлэрэ, маардара, тууллан, туулаан, куйуурдаан, муҥхалаан сэмсэлээбит күөллэрэ, чүөмпэлэрэ билигин Сүөдэри сүтэрэн суохтаатахтара. Дьонум-сэргэм, холкуостаахтар мэрийдээхтэр билигин от үлэтигэр күнү кытта сырсан үлүмнэһэн умса-төннө түһэн эрдэхтэрэ. Быйыл сайын отторо-мастара төһө үүммүтэ буолла? Эмиэ ардаабакка-хайаабакка, сааскытын уһуннук тыалыран тымныйан, эмиэ уот кураан сатыылаан кыһалҕа баҕа кыпчаттаһаран муҥу мунну муннуларынан тыыра, эрэйиҥ эрдэннэн тэрэ сылдьаллара дуу? Ол ханныктык эмитик үүммүт даҕаны буоллаҕына үксэ оҕолор, дьахталлар, кырдьаҕастар хааланнар ситэ оттууллара да олус уустук, күчүмэҕэй буоллаҕа дии. Ол барыта кырыыстаах сэрии тэбиитэ. Биир күн роталарыгар биллибэтинэн-көстүбэтинэн хантан эрэ эдэр лейтенаннар баар буола хаалбыттара. Ол нөҥүө күнүгэр эмиэ сабыс-саҥа формалаах сааларын сэптэрин толору сүгэ сылдьар эдэркээн саллааттары эбии аҕалбыттара. Онтон түүс Түүн нусхас утуйа сыттахтарына, түрбүөгэлээн үргүтэн туруораннар толору бойобуой тэрээһиннээх сатыы айаҥҥа турбуттара. Ыйдаҥалаах ичигэс чуумпу түүн халлааҥҥа онон-манан сулустар симиктик дьиктиннэһэллэрэ. «Прощай, наш лагерь родной» дии-дии Санжиев кэннин хайыһан ылбыта. «Да, спасибо, наш лагерь» диэн Сүөдэр нууччалыы сибигинэйбитэ. Доҕордуулар колонна ортотугар сарын санарыттан даҕайсан сэргэстэһэ хаамсан иһэннэр ханна тиэрдэллэр буолуой биһиги даҕаны олус уһуннук өрөмүөннэннибит тиийиэхтээх сирбитин буларбыт сөп буолла дэһэн ботур-ботур кэпсэтэллэрэ. Сэндэҥэ хаайахтаах тыаттан аһаҕас нэлэмэн хонууга тахсыбыттара. Уһуннук хааман тимир суол станциятыгар тиийбиттэрэ кинилэр олорсуохтаах поездтара кэлэ илик этэ. Бу дойду түүн буолла диэн кыратык даҕаны чуумпурарын көрбөккө биир кэм тигинии, тыаһыы, тиргиитин мөхсө, тыала да суохха салгыннанан дьалкыһыйа турара, ардыгар кылгас-кылгастык кыламмахтыы чускуутаан арҕааттан илинтэн поездтар дохсун дьулурхай айаннарыгар үлүһүйбүт курдук ылбыт тэтимнэрин быспакка суостаахтык-суодаллаахтык сурдурҕаччы тыынан супту түһэн субуруһан ааһаллара. Взводтар командирдара саллааттарын ханна даҕаны уһаты-туора хаамтарбакка, перроҥҥа биир сиргэ түмэн олордубуттара. Хантан эрэ биир саллааттар кутуллан кэлбиттэрэ туспа чөмөхтөһөн үмүөрүһэн турбуттара. Сүөдэр Санжиевнаан көҕүс-көҕүстэртэн өйөнсөн автоматтарын туруо тутан куспутунан хамсаабакка олорбуттара. Хайалара да уута кэлбэт этэ. Халлаан ып-ыраас, чэмэличчи көрөн сырдаабытынан барбыта. Да, билигин кус оҕото көтөн ырааттаҕа, үөрдүһэн эрдэхтэрэ. Сарсыарда баччаҕа күөлгэ үөмэн киир, барахсаттарыҥ сарсыардааҥы аһылыктарыгар бу быллыгыраһа сылдьар буолаллар. Хомус күлүгүнэн оргууй аҕай сыбдыйан, сыһымаххын быһатыран баран. Сүөдэр итинник хантан эрэ кэлэр сахалыы саҥаны истэн эмискэ ходьох гына түһээт ойон турбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Били өйүнэн уонна өйтөн олорбут киһитэ Николайа соһуйан туох эрэ диэн эрэрэ. Сахалыы саҥа били кэлин кэлин кэлбит саллааттар бөлөхтөрүн диэкиттэн кэлэр эбит. Өйдөөн көрбүтэ икки саха уолаттара карабин сааларын сүкпүтүнэн илин диэки хайыһан күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ табахтаан сыйа тураллар эбит. Хайа уолаттар, кус ыта барабыт дуо? Сүөдэр күлэн мүчүйбүтүнэн иннилэригэр биирдэ баар буола түстэ. Дабаай бардыбыт, ол аайы саа саадахтаах талбыта баар. Окси доҕор, хата үчүгэй саалаах сэптээх киһи кэллэ буолбаат. Оо, автомат барахсан. Мантыкаҥ пулемет пистолет диэн ааттаах эбээ, диэн икки суол быһаарар. Аҕыйах тылынан хардарыта барахсан ким хантан сылдьарын, хаһан ыҥырыллыбытын туоһулаһыы, билсиһии буолар. Уолаттар иккиэн Бүлүү өрүс сүнньүттэн сылдьаллара, быйыл саас ыҥырыллыбыттар эбит. Эс, доҕор, эн ол былырыын сайын кэлэн бараҥҥын баччааҥҥы форуҥҥа тиийэ иликкин дуу? Ол тухары ханна сырыттыҥ, тугу гынныҥ, Тэрэнтэй Тэптэргээнэп диэн ааттыын билсиһиннэрбит уһун уҥуохтаах, аатын билсиһиннэрбит уһун уҥуохтаах, бүлтэччи көрбүт харахтаах уол быһа түһэн ыйыппыта. Ханна да, Сүөдэр мүчүк гыммыта. Төгүрүк сылы быһа солобуойга поварынан сырыттым ээ. Саллааттары эмиэ ким эрэ ас астаан аһатан наада буолбат дуо? Ким билэр, тоҕо эрэ ас үөл үрдүгэр сылдьыбыт киһи көрүҥэ көстүбэккэ дылы эбиккин дии, диэн сарбахтаабыта иккис Сэмэн, Сэмэммин диэбит уол. Эһиги кэннэ биэримэ саха баар дуо? диэн Сүөдэр ыйыппыта. Биһиги иккиэйэхпит эрэ, саха аатын саха диэн хайдах омук буоларын байыаннай чааспытыгар син биллэрдибит быһыылаах, Тэптиргээнэп саҥаран-иҥэрэн табдарҕатан барбыта. Сахалар хайдах курдук бэргэнник ыталларын көрдөрөн биэрдибит, уопсайынан да барытыгар нууччалары киэптээн кэбистибит. Саха тииҥи харахха түһэрэр ытааччы дииллэр ини, диэбитэ Сүөдэр. Оо, мин өссө көннөрөн тупсаран биэрэбин, тииҥи хараҕын харатыгар ытабын диэммин. Эс, бу да киһи олустаама эрэ, Сэмэн кыбыстар курдук кулухалык туттар. Кырдьыга даҕаны, саанан ытарга нууччалар биһиэхэ хантан тэҥнэһиэхтэрэ биһиги диэн биһикпититтэн тураатын кытта саа туппутунан барбыт оннук улааппыт дьон буоллахпыт эбээт диэн тэптиргээни бэссэ да кэпсээмэхтээбитэ. Дьэ антах фроҥҥа тиийдэхпинэ атын тиийдэхпитинэ атын быһыы-майгы буолара буолуо иннибитигэр биһини туох күүтэрэ туох күүтэн турара биллибэт ээ. Сүөдэр бэйэтин дьонун диэки көрбүтэ, доҕоро Санжия бэттэх диэки хайыһан турара. Суох, хайдах даҕаны хотойу күүстээх санаалаах хорсун буолуохха наада. Хорсунтан буулдьа чаҕыйар, хорсунтан ыстык куттанар диэн хоһоон тылларын өйдөөҥ, тэптиргээнэ бүлтэччи көрбүт хараҕа Сүөдэргэ хатаммыта. Дьэ ноко, түҥкээлий таҥхалый, алакыы, ханна даҕаны тиийбиппит иһин саха аатын суолун түһэн биэримиэҕиҥ, өрөйөн-чөрөйөн биэриэҕиҥ, уол оҕо элик туйгуннар. Буорах сытын ыла илик дьон буоларбыт сирийбитэ-харахпыта көстө сылдьар дуу, Сэмэн саҥа таһааран күлбүтэ. Антах тиийдэхпитинэ атын сирэ харах буоларбыт буолуо ээ. Күөлгэ кус ыта барар буолбатах. Илин диэкиттэн кылгас-кылгастык чыскыытаан сылаас паарынан сырдырҕаччы тыынан элбэх таһаҕас вагоннарын соспут хап-хара паровоз бу тоҕо дьулуруйан кэлбитэ. Сонно ротаны стройдурга хамаандалааннар оннуларын булохсубуттара. Кэтэһэн турбахтаабыттарын кэннэ «Первый взвод в пятый вагон» диэн хамаанда сатарыырын кытта саллааттар уҥа диэкиттэн биир-биир субуруһан-суксуруһан, хаптаһан талаһыстын сүүрэн тахсан, вагон аһаҕас аанын иһирдьэ дьылыс гынан испиттэрэ. Сүөдэр хайдах эрэ сиһиттэн сүргэтэ өрө көтөҕүллэн, сүрэҕэ өрүкүйэ эппэйэрэ. Дьэ дьиҥнээх сиппит-хоппут бэлэмнээх Кыһыл Армия буойуна буоллаҕа. Ол туоһута аҕыйах хонуктааҕыта аан дархан андаҕарын эппитэ. Бу ытык андаҕарбын кэһэр күннээх буоллахпына диэн мэктиэ тылын бар дьонугар норуотугар, бүтүн ийэ дойдутугар биэрбитэ. Кини бу күнү сылтан ордук кэм устатыгар күүппүтэ, бүтүн сылы быһа оҥоһунна, тэриннэ. Дьэ билигин биир саха саллаата хотойдорго холбоһон, ньургуннарга кыттыһан Айыы Хаан аймаҕа Адьарай би аймаҕы Адьарай бииһиттэн араҥаччылыы, күн улууһун дьонун күөмчүлүүр күүстэртэн көмүскэһэ, өлөрөр-өһөрөр биистэртэн өрүһүйэ кыргыс толоонугар аттанан эрдэҕим. Дьэ уол оҕо ат кулун уйана-хатана биллэр, ис турука тургутуллар түгэнэ кэллэҕэ эбээт. «Федор, Федор, я здесь!» Сүөдэр вагон модьоҕотугар үктэнэн эрдэҕинэ Саншеев хаһыытаан ыҥырбыта. Тоҕоро хайы-үйэҕэ вагон түгэх муннугар миэстэ ылбыт этэ. Саҥарда оннуларын булан эрдэхтэринэ, поездтара лиһир-лаһыр тыаһаан дьигиҥнээн хоҥнубутунан барбыта. Вагон тэлэччи аһыллыбыт аанынан илин саҕахтан саҥа тахсыбыт күн сандаарыҥнас сардаҥалара кутулла түспүттэрэ. Хаһан баҕарар биир кэм аламаҕай бэйэлээх, эйэҕэс мичээрдээх үрүҥ күн барахсан «Эһиги этэҥҥэ айаннааҥ, этэҥҥэ буолуҥ» диэн саҥа таҥатынан абылаҥнаах уотунан сыламнатар сылааһынан иһирэхтик алгыыр уонна эһиги ханна даҕаны тиийдэххитинэ өрүү мин баар буолуом диэн эрэннэри чаҕылыҥныыр, сандаарыҥныыр курдуга. Поезд обургу суолун сүнньүгэр киирэн, айанын тэтимин эптэр эбэн, тилир-талыр тэбинэн тиийиэхтээх сирбэр син биир тириэрдэн тэйиэҕим диэбиттии тус архааҥҥы туһулаан тиэтэйэ-саарыйа тоҕо дьулуруйан испитэ. Сүөдэр саллаат доҕотторунуун ыгыта түсүһэн, вагон аһаҕас аанынан элэҥнээн устарааһар нэлэмэн киэҥ хонууну, ыраах көстөр дьиэлэр-уоттар чөмөхтөрүн одуулаһан, одуулаһа туран, аны дойдубар Аполлоҥҥа уонна Варяҕа ыытар сурукпар фронтан дорообото тутуҥ диэн саҕалаан суруйар буоллаҕым диэн санаан аһарбыта. Аны кини автоматчик-стрелок Федор Попов. Тус архааҥҥы туһулаан, тиэтэйэ-саарайа тигинии даҕаны тыаһаан, тэбинэн испитэ поезд сүүһүнэн саллааттар дьылҕаларын тосту уларытаары. Библиотекарь кыргыттар кэлэн баран сүүрэҥҥи кинигэни хасыһан аҕаччыны үөрдэҕи Саскы күннүү сыластыктарга таҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүүтүн Саскы күннүү сыластыктарга таҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүүтүн Артыыс бэрдин курдук кутыры хоһон да буллун ыллан туойан эһиги долгутаҕыт киһини Саскы күннүү сыластыктарга таҕыт кэрэни нарын намчы.